Un du siehst, ne, an de Weistroß, ne, wann die Palz die Keller leert, ne, dann is, do muscht einiges an Hoge schlage. Un für die, so wie uns, die Weistroß am Herze leit, also wo mer sagen, des is net nur Verkehrsinfrastruktur, ne, halt Weistroß is do für die Sitzebleiber, die wo net ufsteihen, ne, die wo immer do hocken, ne, halt. Dann sage mer, do bisch richtig bei dere Kapell, ne, halt. Un jetzt probiere mer mol e Stick, des hammer schun lang nimmi gespielt. Ich hoff, mir fallt de Text noch ei, ne, halt. Ja. Genau. Un mit uns spielt de Florian Matthes. Un ich hoff, ich krieg des uf de Mundharmonika. Die besser Hälft von unsrer Zeit. Waren mir doch immer unner Leit. Manche Felder waren schun grien, wann die Mandelbämcher bliehn, wann mer's ohne Jack vertragt, bleibt's länger hell an jedem Tag. Für manche is die Weistroß nur e Stick Verkehrsinfrastruktur. Doch für uns is sie viel mehr als bloß Autos un Verkehr. Un aus jedem offene Tor, do dringt's wie Musik an dei Ohr. Aus jedem Haus, in jeder Hitt. Manchmol, als wann's kee Morje gibt. Wo mer feiert un verzählt un sei Zeit in Schoppe zählt, so dass uns kee Stunn mehr schlagt, bleibt's länger hell an jedem Tag. Für uns war nie en Weg zu weit. Un wollten mir mol unner Leit, dann sagt de Ehemann Rebscheid, es war frieher schun wie heit. Un wann keener vun uns ufsteiht, ja, dann hocke mir noch heit. Ja, wann keener vun uns ufsteiht, ja, dann hocke mir noch heit. Ja, wann keener vun uns ufsteiht, ja, dann hocke mir noch heit. Florian Matthes aus Duttweiler. Oh. Er is en sehr versierter Ape-Fahrer. Un ich schaff jo dra, dass ich so was aa mol hawwe derf, dann fer im Ort rum, ne? Des Bienche, do des italienische, eine Ape. So e Art Laschtedreirad mit zwee Taktmotoren. Ah, des, was er auf seinem Foto hat. Ja, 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 geil, genau. Ding, ding, ding. Herrliche Sache.